Aquí está el tifón en estos momentos. Son las 8:30, ¿no? 8:30, ya está con viento fuerte, bastante lluvia, ¿no? Va a pasar muy cerca el tifón aquí en la ciudad que yo vivo, Hamamatsu. Realmente ya he tomado bastantes precauciones. He guardado todo lo que tengo en mi balcón, ¿no? Bastante lluvia, más del 100% seguro, y el viento también está fuerte, ¿no? Está soplando fuerte.